Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom kwv tij neej tsa. Ntawm no kuv yog Zuag Xeem Hawj. Hnub no kuv yuav los piav txog ib txoj kev ntawm peb cov tub hluas no yom. Tsis yog hais tias cov tub hluas niam no na, hais txog thaum peb tseem hluas no yom, peb cov txiv neej thaum peb tseem hluas na. Kuv cov tub hluas tsis txhob xav hais tias kuv cem nej, tsis yog li ntawd na. Kuv hais txog hais tias thaum peb tseem hluas yom, tsis hais tus laus tus hluas kuj xij. Thaum peb tseem hluas mas peb cov txiv neej mas ib cov khav theeb tshaj plaws. Thaum peb nyob ua ke muaj li tsib rau leej ua ke mas peb cov tub hluas mas yeej khav theeb tshaj plaws li os. Khav sib ntaus lub ntsig tom ntej lub ntsig tom qab, sib ntaus xwb os. Yog hais tias thaum peb nyob ib leeg mas tsis npaum cas thiab. Thaum peb nyob ib leeg ces zoo li tus dev na, koj tw ces pau li no xwb, tsis muaj dab tsi thiab. Thaum peb nyob muaj tsib rau leej os 10 leej mas koj tw zoo no xwb na, nyaum tiag tiag. Nyaum tiag tiag tiam sis muaj zog, siv zog xwb yom, tsis siv hlwb. Ces muaj muaj teeb meem rau niam thiab txiv. Niam thiab txiv hais mas tsis mloog. Nej cov laus nej txhob hais hais na, peb hluas na, nej cov laus mej tsis nkag siab peb cov hluas. Nej cov laus nyob cov laus, cov hluas nyob cov hluas, txhob los hais hais peb yuav mus ua si, peb yuav mus ua ua no, khav theeb sib ntaus xwb. Qee leej xwb yom, tsis yog tias yuav txhua leej os. Tus ntawd kuj yog kuv ib tug thiab. Kuv khav theeb tiam sis kuv ntshai ntshai mob na, kuv ho tsis mus sib ntaus thiab tiam sis kuj khav theeb thiab lauj. Mas kuv thiaj coj los piav hais tias yog thaum es peb khav theeb lawm es peb tsis mloog niam mloog txiv hais es yuav muaj dab tsi tshwm sim. Thaum ntawd kuv thiab cov phooj ywg peb ua ke khav theeb kuj mus ua tau teeb meem ntau yam ntau tsav rau cov xib fwb los kuj peb kuj mag cem thiab. Ua mus ua tuaj thaum kawg niam txiv kuj hais tsis tau, xib fwb kuj hais tsis tau, tsis muaj leej twg hais tau a, vim tias xyov thaum ntawd xyov xav li cas tsis paub hais. Niam txiv hais kuj tsis mloog, xib fwb hais tsis mloog. Ces muaj ib hnub cov xib fwb kuj kawg tswv yim yom, vim tias peb niaj hnub niaj hnub mus kawm ntawv, thaum kawm ntawv kuj kawm thiab, rau siab kawm thiab, tiam sis thaum tag lub sij hawm kawm ntawv na ces ho mus txhoj puab ho mus khav theeb lawm ua ntawd na. Ncaws pob ncaws npas ncaws pob kev theej li cas kuj peb kuj ncaws thiab, tiam sis qhov peb ua muaj teeb meem kuj muaj thiab ua ntawd na. Tsis hais tias yuav phem tag li, muaj qhov zoo thiab tiam sis kuj muaj qhov phem thiab. Tiam sis qhov zoo mas tsis muaj teeb meem yom, tiam sis thaum yus ua qhov phem ces muaj teeb meem ntau na. Ces xib fwb thiaj li coj peb mus ntsib ib tug hauj sam, tus hauj sam ntawd mas nws laus laus lawm os, ntshe twb yuav muaj 70 xyoo pob. Ces peb muaj tsib rau leej peb nyob ua ke ces tus hauj sam ntawd ntseg pas los, los txog ces los tham tias, Es hnub no muaj dab tsi nej ho tuaj ntawm no na? Cov xib fwb kuj hais tias, Ub, cov me nyuam no mas khav theeb dhau lawm, txhoj puab tsim teeb meem li ub li no rau peb. Niam txiv hais los tsis tau, peb hais kuj tsis tau. Thaum kawg coj tuaj rau koj hais, koj pab qhia seb, koj yog ib tug hauj sam laus, yog koj tseem hais tsis tau thiab lauj ces thaum kawg ntshe peb yuav coj mus rau cov tub ceev xwm hais, hais ntawd na. Tus hauj sam thiaj li nyob ib pliag ces nws tias, Cov me tub, yog ua cas nej yuav khav theeb ua luaj, ua teeb meem tsis tag li? Thaum ntawd yus kuj tub hluas xwb yom, 16 17 xyoo, muaj plhus thiab, muaj zog thiab, tsis muaj hlwb ntawd na. Ces nws thiaj tias, Txoj kev khav theeb ces cov tub hluas qee leej kuj yeej khav theeb ib yam, tiam sis ntawm no kuv ua hauj sam kuv los hais, kuv los qhia rau nej. Yog nej xav hais tias nej tawv tawv, nej muaj zog, nej tsis ntshai leej twg, kuv Kuv hais no, nws hais rau peb na, ces nws hais rau kuv ib tug phooj ywg hais tias, koj mus tom lub tsev ua mov na, lub tsev noj mov ne, lub hooj khrua, koj mus muab ib tsaab tsiam ntse tshaj tod los, tod mas yeej muaj tsiam thiab, koj muab tsaab tsiam tod los. Ces kuv tus phooj ywg kuj thiaj li mus muab tau ib tsaab tsiam ntse los. Ces hais tias, tus hauj sam kuj hais tias, nej hais tias nej muaj zog nej khav theeb nej tawv, yog hais tias nej muab tsaab tsiam ko coj los hlais ntawm nej txhais npab no na, nej hlais es yog tsis to, nqaij tsis ntuag ntshav tsis ntsog, nej kav tsij khav theeb mus. Tiam sis yog hais tias nej hlais es nqaij ntuag thiab ntshav ntsog na, nej tsum kiag, nej txhob khav theeb lawm. Thaum ntawd yus tias yus khav theeb yus muaj zog thiab lawm, tiam sis hais tias muab tsiam hlais yus kuj ntshai thiab, kuj tsis kam hlais. Tsis kam hlais, tsis muaj ib tug kam hlais. Cov phooj ywg peb mus ua ke, xib fwb kuj hais tias, au, ua cas nej tsis hlais mas, nej tsis ua li tus hauj sam hais mas? Niaj hnub kuv pom nej khav theeb tshaj ne, ua cas hnub no nej ho zoo li tus aub es tus ko tw zoo no xwb, yog cas? Kuj txhua leej txhua tus pab hau nawj no xwb na, tsis kam saib tus hauj sam. Nws thiaj li hais tias, txij no mus yog hais tias nej tsis kam muab tsaab tsiam hlais nej txhais tes ces nej tsum kiag qhov khav theeb, mus pab niam pab txiv pab xib fwb, ua zoo rau niam txiv ua zoo rau xib fwb, rau siab kawm ntawv, lwm hnub thiaj li muaj lub neej zoo. Nws tsis hais ntau, nws laus laus nws hais me me, hnov ib kuag tsis hnov ib kuag na, nws lub suab me me xwb na. Nws hais tag ces nws kuj rov qab mus lawm. Txij hnub ntawd peb thiaj li tsis khav theeb, tsum kiag li ntawd tus hauj sam hais tias tsum kiag tsis khav theeb lawm vim hais tias yus tsis tawv ne yom, tsuas yog hais tias yus tub hluas khav theeb muaj zog ua ntawd xwb na. Tus hauj sam ntawd kuj tau hais ntxiv hais tias, kuv hais tom qab tom ntej tom qab tom ntej yom, hais thov txim thiab. Tus hauj sam kuj hais tias, nej hais tias hlau tawv tshaj, tiam sis kuj tseem muaj ib co hlau tawv tshaj ntawd coj los txiav cov hlau tu thiab. Yog li ces yus tias yus khav theeb yus muaj zog tshaj, tiam sis tseem muaj ib tug khav theeb tshaj yus thiab, tseem muaj tus muaj zog tshaj yus thiab. Li ntawd yog nej tsis mloog peb hais ces yuav muaj kev phom sij rau nej lub neej. Nws hais tag ces peb cov tub hluas tsib rau leej ntawd khav theeb ntawd na, ces kuj thiaj li tsis khav theeb yog rov qab mus pab niam pab txiv hais, tsis yog rov qab mus pab niam pab txiv ua noj ua haus, mloog niam txiv hais. Txij ntawd los ces thiaj ua neeg zoo na. Tiam sis hais txog ntawm kuv tus no yom, kuj tseem tsis tau mloog tag thiab tseem tshuav tej qho me me tsis mloog thiaj li yuam kev loj tshaj. Kuj yuam kev loj tshaj tiam sis tsis yog hais tias yuam kev rau qhov ploj qhov tuag qhov lov ceg ntawd tsis yog thiab, tiam sis kuj yeej yuam kev lawm thiab. Mas ntawm no kuj hais rau peb ib tsoom tus twg tsis tau laus ne yom, tseem hluas ces kuj yog nej tsis khav theeb na ces kuj tsis ua cas, tiam sis yog hais tias yus khav theeb ces kuj sim ua li tus hauj sam ntawd hais, muab tsiam coj los hlais yus txhais npab seb puas to na, ntshav puas los. Yog ntshav tseem los thiab lauj ces kuj tsum kiag. Li no kuv vam thiab cia siab hais tias qhov kev khav theeb no yuav ua rau peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas thim xav thiab yom. Ua tsaug ntau na.